Pinijiti ni Bhai Siar ni Lakhain Koratrok Duar Bakuri MAC constituency angkang Daithor Police Station Kaparlo Thedong Tuar Pia Lawama JJM scheme pen ke claim pona sai ke oi ajo lang pipe ing hang da ajo lang tuar pia lawama lang lila nason si munit pen chenglok marat marenga pi mate kereng ada pi an ke lang kinang sot pinong lasi kiduk tera hem tuna tuma phan panong pc sarkar pen JJM scheme 1 pilo lapen ahem si langke paklo dang war anji pusi India PM Narendra Modi kaning jepon sitame ladak thedong atowara longke JJM scheme ke claim pon lake pai wagda ajo langke towara longsi lilaplo lasi labangso thedong JJM scheme ke kumar lo adai chen po contractor ma matangte PHE department atumsi adai chen po matangte kilang kabang kreve abotsi labangso JJM scheme ke pai wag laplo maputa hawarara tatumpen ninje pon renting Lapen local MAC mate education EM Richard Bita amithang constituency pot kachilang dun akinang sot puta hawarara tumpen uthot tuning report Lapen to war P pot labangso alang apai kang hangda pot probjim pen nang kisilam PG aphansi tuning report PHE department atuma matangte contractor atuma labangso JJM scheme ke Prabjin pen preparing nangji puta hawarara tumpen tuning recording te bangsoan lang apai kang hangda kapot Prabjin pen nang kasilam chia phansi tuning report PHE department atuma tangte contractor atuma labangso JJM scheme ke Prabjin pen repairing nangji puta rada tumpen tuning report padu Daithor pen Avinas Togbi Karbi Anglong 24/7 News